Bismillahirrahmanirrahim. Halaman nomor 4 ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Dhinèng mè' sakorèna haid panèka saarè samalem, artèna kadhâr 24 jam. Kalabân syarat, dârâ kodhu atemmo. Lamon hèddhâ saarè samalem. Lamon hèddhâ bânnè saarè samalem, maka ta' èsyarattaghi dârâ kodhu atemmo. Sè èmaksod atemmo, atatemmo manabi bhâsa kètabbhâ ka'dinto atatemmo, atatemmo ka'dinto asampung. Sè èmaksod asampung otabâ atatemmo nèka jhâ' sakènga nyabâ' kapas otabâ laènna, laènna kapas maksoddhâ, maka yèktè farji ghellâ' bâcca kalabân dârâ. Nèka saka'dinto paling sedikitnya darah haid nèka 1 hari 1 malam, atau ketika diukur dengan jam nèka 24 jam. Bân dârâ ka'dinto sè kalowar harus bersambung, kodhu atatemmo. Tapè sè kodhu atatemmo ka'dinto manabi ahèddhâ saarè samalem. Untuk sè haid ghellâ' laènnya saarè samalem, maka darah di sana tidak diharuskan bersambung. Ta' èkodhuwaghi atatemmo. Sanaos cèt-cèrèt-cèt selama 10 hari, tapè ketika disatukan keluarnya darah dengan keluarnya ghellâ' mencapai 24 jam, maka di antara darah dan yang keluar, yang tidak keluar darah, di antara darah yang keluar dengan mampetnya dengan keluarnya darahnya lagi, maka di sana dihukumi haid semua. Ghi mon ta' dâpa' 24 jam ketika disatukan, maka dârâ ghellâ' tidak dihukumi haid, tetapi na' èhukumi nifas atau istihadhah yang tidak ada haidnya. Lah, kadhi ponapa kaangghuy mengetahui dârâ ghellâ' atemmo otabâ asampung? Maka carana ka'dinto, jangan berpedoman ke celana dalam. Jangan berpedoman netesnya ke celana dalam, atau jangan berpedoman ke belapotannya neng bibir-bibir farji. Tetapèna cara kaangghuy mengetahui darah itu keluar atau tidaknya, bersambung atau tidaknya, nèka carana ngala' kapas atau tisu, maka cuil otabâ tulittaghi kalobângnga farji sè kalowar dârâ ghellâ'. Apabila kapas otabâ tisu ghellâ' ada bercak darah, ada basah darah, walaupun sedikit, maka di sana dârâ ghellâ' èkoca'èn asampung. Saka'dinto.